Үтөкөнөн саха сарахат калын чеппердеген өмөрүн билгендерин. Ылдыт сергет рубрика бүтүгөр саха төрөт культуратын сайдытыгар биллер көстөр камсаханы тахарбыт. Саха сарына баалай баалайбыз Илларионова кытта кепсети тагыста. Кейин кытта журналист Татьяна Маркова кепсетти. Аспы төрөбүлөргө жокускайга бүтүн республикадагы ытчат колбоктордун үсүйгер Элдар Хан келер 2-нче 17 жылы ытчат сылынан билдирди. Ытчат сиес кандидат санатын келер сыллагы буланын үлестер. Эдер саска агын. Өзінші 972 сыллаққа тарджик фильм кино компанията Сақа бөден сүрияттетін сәхенегер олығыран кейіне ұстығыда. Бұ қанды кейінені. Кейіне сылығырын аллағы бала хабытығар Сақа кейіте қаятар дағанды көріқтәқ ағыз кейінетінен топ тағыста. Спорт сүрияттеттен спорды сырдатар сұрналыз болым. Дир спорт екуті қағыт корреспондена. Мастырдығыдың онына қапсағайы әккереті сылдан сүрияр Сайына Шыломова. Сайынаны кітті көпсетіне жолырған спорт каналақ сұғыры бұтығар ағын. Сайбат сыннақ саха сарақ ағыты көтітімен, республика сүрін қағытын кітті бірге болың.